imana imeze gute, usenga imana iyihe, cyangwa usenga mu bwiyorobetsi, cyangwa uri kumanipira ibintu byo gusenga nk'ibigezweho. Erega uyu munsi abantu basenga nk'ibigezweho kuko byanditswe mu bibwirizwa shingiro. Twashize imana imbere, nutasenga baragutwenga no muri leta. Ubu ngiye nkavuga nkatangura gusenga numva ko ndiko ndaganira n'Imana, nkayibwira ngo dawe wa twese, ikimbaza ati mbega wa wundi wamufashe gute ko kantu wa twese, mbe wamenye ko nawe ndi dawe wiwe. Kubiri kufata nabi uwo muvukana. Hari igihe dusenga mugabo ugasanga tugumana ibihushane biteye ubwoba. Umuntu agasenga Imana ugasanga aracuzuye amacakubiri, ugasanga yuzuye urwamo, ugasanga yuzuye inda ndende, ntushobora kumwizigira ngo mubitsi biwe. Imana rero niko n'Imana yatwiyegereje, ariko si Imana twomenyera nk'ikintu kindi gisanzwe cy'umuzima bwa misi yose. Ni Imana ahubwo itudugana iwayo ikadutwara mu bwiza bwayo.